Kiyé de na gas? Ekkán gula gala loiyóre dhoóñr bagan. Éi baganot dhoilla bodhoilla gas ókkol accíl, ziínot am, hathól, borói, zam, enerác accíl. Éçe bútore cúdu uggúa gas, behañ súra kucúndor accíl. Gas bekkúne íbaré féñdera gas hoiyóre íñca goittó, aró fañci ki goittó. Toi besara gase hoódde, "Ó Allah mabud, tuñí añáre eto féñdera ká banaiyó? Tuñí añáre oinno gasór dhoilla ká no bano?" Toi eddin uggúa gas haçoiya éi baganor mazé aiccé. Gas haçoiyaye gas íbaré zú saiyóre hoódde, "Tor, e gas íba kittú haça foredde? E baganor mazé aró eto cúndor cúndor gas asé. Ín haçiyóre loi zaiyum goi, íba haça no foribó." Toi e gas íbaye báfiyóre hoódde, "Allaye ziín goré, ín añárar bálailla goré dé. Aijja añár nakosúriye añár foran basaiyé. Añárattún añárar ferecani loiyóre Allaré duc nodiya foribó. Yíanor fise zorur honó ekkán mossús asé Allattún añárar loiyóre."